Амшцәгьақәа раан Ӡиӡариа мҩаду 32-24 рҿы инхо ауааԥсыра ауадаҩра рызцәырҵуан. Аҩара царҭа амамызт, аҩнеихагылақәа рыҵаҟа ӡыла иҭәуан. Арҭ аҩнқәа рҿы инхо ауааԥсыра ақалақь ахадарахь иадҵаалеит, рус аӡбаразы ахаҵгыларагьы рыҭан. Иахьа араҟа аусура еилашуеит, амҩа ахәҭак аҿы абетон ықәырҵахьеит, ҳаамҭазтәи атехнологиақәа инарықәыршәаны аӡыршьҭрақәа ҟарҵеит. Аҟәа ақалақь ақалақь ргылара апроект аиҳабы Асҭамыр Ԥиԥиа иҳәоит, аусураҿы ауадаҩрақәа шыҟам, зегь рыла ишеиқәшәо. Ӡиӡариа имҩаду 24, 22 аҩнқәа рҿы иҟаҵан асметная документациа захьӡу ашҭақәа рҿы иазоужьын 5 миллионки бжаки инареиҳаны ԥара. Абетон ақәырҭәаразы иахьала ҳаамҭа иақәыршәо атехнологиақәа рыла аусура иаҿуп. Рымч зықәшәо ала иҟаҵан, аха уи аԥхасҭагьы оуит, уигьы хара изымцеит, ус иаҳҳәап. Уи азыҳәаноуп уажә уи зегь иаамыхны ҿыц бетон аҭарҭәара иҟоуп иахьҭарҭәаз, аҭарҭәарахьы ахы ахьахогь. Ас еиԥш иҟоу амҩадуқәа ақалақь аҩныҵҟа рхыԥхьаӡара маҷым. Аҳәынҭқарра амч ахьынӡақәхо урҭ азҵаарақәа рыԥыхра ҳаҿуп, иҳәоит Ԥиԥиа. Убри аҩыза аҭагылазаашьа Аҟәа ақалақь ирацәоуп иахьыҟоу, аҩнқәа аԥырхага ахьнаҭо, аӡы дуқәагьы ахьхало, ҳамч, администрациа амч ахьынӡалшо, уанӡагь инеиуеит, уанӡагь ацхыраара ҟанаҵоит. Ауааԥсыра ракәзар, ргәырӷьара ҳәаак амам, уажәшьҭа иаҳдыруеит, қәыршҩык аургьы аӡы шҳаҵамло ҳәа азгәарҭон дара. Ара атәыла бгон, аӡы рацәаны ишьҭан, узцаӡомызт, узааӡомызт. Ара болото аҟан, машьынақәа зааӡомызт, ҳаргьы ҳазныҟәаӡомызт. Иҭабуп идуӡӡаны иаҳҳәарц ҳҭахуп иаҳзаарҵаз. Арҭ амҩадуқәа рҿы аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп мызкы иалагӡан. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.